Narekko engka to simata taggattung atinna ko masiji, iyepa namanyameng nyawana narekko mabberjama ko masiji. Itulah salah satu yang diberikan jaminan matu okko padang mahsyar. Iwerengngi naungan, teddung matu okkoro. Nangi tau ko puse'na, iya alena maka kanja onrong-onronna. Makanya mudah-mudahan ini idi maneng nakenna koro, tau maneng golonganna koro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man 'amila shalihan falinafsih, wa man asa'a fa'alaiha, wa ma rabbuka bizallamin lil 'abid. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, teppajai ripangolo tanra sukkuru tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkanai nawerengngi Puang Allah Ta'ala siaga egana pappenyameng, kenikmatan yang tidak pernah berhenti. Itu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala de nengka nappettu. Matinroki de nengka nappettu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Gangkanna siddi werekkada napudangngi Puang Allah Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Bennengnge engka wettutta rekeng-rekengngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, la tuhsuha. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de mulle rekengngi, napakko egana. Aga mani kesimpulanna? Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekko carata sukkuru? Alhamdulillah dengan lidah, nennia ipegau'i passurona Puang Allah Ta'ala nasaba lanro ale. Massempajangngi adalah salah satu tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, mari kita memperbanyak salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, pada kesempatan yang mulia ini, ini adalah bahagian kedua dari ceramah yang lalu tentang pentingna engka onrotta. Purai palettukengngi makkedai, sininna tauwe nammenasai maneng makanja onrong-onroanna. Nammenasa maneng makanjang onrong appenakkona. Nammenasai maneng tauwe melo makanja bolana. Mega tau majjama makkareso narekko tanai. Magi to maladde makkareso, makkeda meloka makkabua bola. Ya. Bahkan pernah terjadi dialog antara ulama dan seorang masyarakat biasa, mattengngangngi tettong okko yolona bola engkae melo nakkabua yang sedang dibangun. Gangkana laloi siddi tu panrita, makkutana makkeda, "Aga melo yakkabua koe?" Makkeda, "Iye, meloka makkabua bola kanja." Ye naseng bolaku matu ye, saya akan lengkapi dengan perabotnya, dengan sininna napparelluangngi tau engka maneng, alat-alatnya, kamar-kamarnya, kamar tidurnya, kolam renangnya, lengkap. Naiyakia makkutanai ulama ini, makkedaro bolata ye, yang begitu cantiknya nanti ketika jadi, pada matogaro bolata matu okko kuburu'e? Pada matoga bolata matu okko suruga? Siapa tahu, pakkutanana ulama ini, siapa tahu makanja ladde bolata ko lino ye, yang sementara cinampe mi yonroi, iyaro matu bolata ko kuburu'e massebbu-sebbu tau melo yonroi, dena makanja. Iyaro matu bolata ko suruga mannennungengnge melo yonroi, dena makanja. Narekko ko lino iye makanja bolata, makanja, tapi cinampe mi yonroi. Iko 60 taung umurutta, siaga mi tata yang nyameng-nyamengi bolata. Sementara di kubur, di alam barzah, silampe akkamakeng lino, okko suruga mannennungeng. Maga kira-kira? Wal akhiratu khairum wa abqa. Mannennungeng matu ko seri munri. Cannunnu ero tau ero. Cannunnu. Nappa terri. Makkada, depa gaga upassedia bolaku. Okkoro kuburu depa gaga. Depa gaga upassedia bolaku okko ahera, depa gaga. Makkeda gurutta, dena tu gaga pada cilakangemmu. Ye. Tare makanja bolata ko lino sikanja-kanjana. Tapi aja lalo mallupai bolata okko kuburutta. Aja yallupai bolata matu okko suruga, takkabbua memenni makkakkuewe. Jamaah yang dimuliakan Allah, saya sudah sampaikan satu dari sekian banyak pekko carana yakkabbua bolata okko suruga. Purani palettukangngi siddi. Narekko meloki makanja bolata matu okko seri munrinna Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki sempajang rawatitta, sempajang passeppi wettutta. Siaga pasti rakanna? 12, yarega 10. Ya, engka makkeda 10, engka makkeda 12. Narekko 12, duanrakai yolona subuh, patanrakai yolona loro, patanraka munrinna loro, duanraka munrinna mangribi, duanraka munrinna isya. Ero 12 rakanna ero. Yekko 10 rakanna, duanrakai yolona subuh, duanrakai yolona loro, duanraka munrinna loro, duanraka munrinna mangribi, duanraka munrinna isya. 10 rakanna ero. Sempajang passeppi wettu, sunnah. Jadi ini adalah amalan. Iko makkedaki amalan, sunnat. Tania wajib. Ya. Kemudian selanjutnya, untuk sekarang ini. Narekko meloki makanja bolata okko suruga matu, yakkabbai memeng makkekue. Pekko carana adalah membangun masjid. Makkeda Nabitta, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi to makkabbua masiji okko lino ye, yakkabbuarengngi matu istana salassa okko ilalenna suruga. Naseng Nabitta. Jadi maneng ki hadir, alhamdulillah. Iku mabbicara masijiki, alhamdulillah. Dena gaga keragu-raguan. Dena gaga bata-batangero. Namun demikian, engka werekkadanna gurutta. Makkeda itu yasengnge membangun masjid bukan hanya membangun fisik, bukan hanya membangun yang kita lihat ini, tapi iroasi toi masijitta. Jaji itu narekko iroasi masiji, itu juga membangun masjid. Idi maneng ki dari, idi manengngi membangun masjid, dan setelah itu iroasiwi, Ini yasengnge memakmurkan masjid namanya. Makanya di kota-kota sekarang itu, megana tania panitia masiji nasengi. Aga pale? Dewan Kemakmuran Masjid. Ya, Dewan Kemakmuran Masjid, DKM namanya. Apa visinya itu? Adalah untuk memakmurkan masjid. Bagaimana masjid itu makmur? Bagaimana masjid itu ada pendidikan? Ada pesantren di dalamnya. Ada kebutuhan umat di dalamnya. Ada pengeluaran zakat di dalamnya. Ada panitia zakat di dalamnya. Itu sudah menjadi luar biasa itu. Sininna napparelluangnge umma'e engka maneng ilalenna masiji. Ya. Bahkan saya masih ingat tahun 90, salah satu masjid yang dianggap bagus di Kabupaten Wajo itu ada namanya Masjid Nurul Asadiyah. Itu memiliki klinik. Kalau ada jamaah yang sakit, ada kliniknya. Ada perpustakaannya lengkap. Luar biasa. Nah, ini salah satu masjid modern, ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi idi maneng ki hadir, de'ni bata-batai. Semakin banyak sumbangsih kita di masjid, maka semakin makanja matu bolata ko suruga. Iya. Itulah sebabnya salah satu jaminan matu ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Okko padang mahsyar, ri wettunna mapella tauwe, nange tauwe ko pusana, napakko anrasa-rasanna tauwe, sisikku mani matanna sepole kulutta. Salah satu yang diselamatkan di situ, makanja onrong-onronna kuro, de namapella. Engka matanna semacawe, nakke de namapella. Magi? Iwerengngi teddung pole ri Puang Allah Ta'ala. Niga tayero? Wa qalbuhu mu'allakun fil masjid. Narekko engka tau taggattung atinna ko masiji. Narekko engka tau simata taggattung atinna ko masiji, iyepa namanyameng nyawana narekko mabberjama ko masiji. Itulah salah satu yang diberikan jaminan matu okko padang mahsyar. Iwerengngi naungan teddung matu okkoro. Nange tau ko pusana, yalena maka kanja onrong-onronna. Makanya mudah-mudahan ini, idi mana nakenna koro, tau mana golonganna koro. Kemudian selanjutnya adalah narekko meloki nakkabbuaro Puang Allah Ta'ala bolana suruga, aga pegau? Iyanaritu kita lazimkan ini, kita dawamkan ini, ipannennungi membaca suratul Ikhlas sebanyak 10 kali. Ibaca Qul Huwallahu Ahad sebanyak 10 kali, satu surah lengkap. Engka makkeda 10 ilalenna sessoewe. Engka makkeda wekka 10 narekko to pura massempajang. Idi mani, narekko manyameng-nyamengngi tabaca wekka 10 pura massempajang, tabacai. Narekko manyameng-nyamengngi ilalenna sessoewe, tas-10 tabaca, marejjingngi wettutta, iyanaro. Ya. Makanya engka siddi tau, narekko pura massempajang, nala wirid wekka tellu nabaca narekko pura massempajang. Narekko pura massempajang, wekka tellu nabaca Qul Huwallahu Ahad, wekka tellu nabaca Qul A'udzu Birabbil Falaq, wekka tellu nabaca Qul A'udzu Birabbin Nas. Jadi tiga qul ini didawamkan, ipannennungengngi setiap pura massempajang. Jaji narekko wekka tellu tabaca pura massempajang, jaji narekko wekka lima ki massempajang, wekka sia tabaca. Ya, naliwenni 10 e. Ya, 10 ni lima. Jadi narekko 10 lima, alhamdulillah. Jadi yala wirid iyaro. Sewaktu saya KKN tahun 98, salah satu daerah terpencil di Polman waktu itu, ya, Polewali Mandar, namanya Sabang Subik, di bawahnya Pambusuang. Nah, okko biasa makkakae ro, tahun 97, 96. Okkoro kampong ero, nawala metto wirid ero. Pura massempajang, selalu dibaca itu. Ya, dibaca Qul huwallahu ahad wekka tellu, Qul a'udzu birabbil falaq wekka tellu, Qul a'udzu birabbin nas tiga kali, ditambah lagi dengan laqad ja'akum fi Rasulillahi, laqad ja'akum, lettu cappa'na ero dalam surah Taubah. Setiap pura massempajang nabaca ero. Pura massempajang ibaca si. Ya, jadi waktu saya okkoro biasa ro, narekko iya mancaji imam, napappassempajanga, lo baca toni ero. Ya, karena di situ didawamkan itu. Ya. Mancajiwi wirid setiap pura massempajang. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ya, seperti yang kita baca yang ujung-ujungnya itu. Jamaah dimuliakan Allah, makkedai Nabitta, "Man qara'a qul huwallahu ahad hatta yakhtimaha asyrata marratin, banallahu lahu qasran fil jannah." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau baca qul huwallahu ahad wekka 10, hatta yakhtimaha, napatemma ero, napatemma satu surah wekka tellu napakkuling. Makkeda Nabitta, "Banallahu lahu qasran fil jannah." Ibangungi matu salassa istana di dalam surga. Deto kira-kira namarejji di? Ya. De naturu pusetta. De nakenna 10 menne. Ai, 1 menne. Iko masija tabaca de kenna 1 menne. Ya, begitu mudahnya. Iyanatu nakkeda, iye sitongeng-tongenna uttamangengngi suruga, maka je gampang. Ya. Maka gampang uttamangengngi suruga. Aga pale rajingki kuttu. Ya, ero rajingki kuttu. Ya, biasa ki makuttu. Irissa makanja tapi makuttu ki pegau'i. Ku bangsana insyaallah. Maka gampang. Ya. Kemudian selanjutnya, termasuk yang ketiga ini, makkeda Nabitta, "Man shallad duha arba'an wa qablal ula arba'an, banallahu lahu baitan fil jannah." Baik. Ini yang selalu juga kita lakukan ini. Makkedai Nabitta, "Man shallad duha arba'," nigi-nigi to massempajang duha patang rakang. Massempajang duha, massempajang sunat duha patang rakang. Naseng Nabitta. Aga naseng Nabitta? "Banallahu lahu baitan fil jannah." Ibangungi matu salassa na suruga. Magampang to iye. Magampang ladde. Magi na magampang, narekko pabbere jamaah subuh magampang ladde napegau. Salat ini selalu diulang-ulangi ini, diulang-ulangi penjelasannya, magai sarekkoammengngi napegau'i tauwe. Nasaba itu Nabitta engka tellu sempajang sunna de nakenna alpa Nabitta. Sempajang duha, sempajang wittiri, sempajang tahajud. Iko sempajang wittiri sebelum matinroki atau puraki matinro sebelum subuh, di situ kita lakukan. Iko sempajang duha ele. Makanya makkeda kawanna magampang ladde ipegau sempajang duhae. Nasaba tania wenni, ele. Narekko menreni matanna essoe, sipasorong pessi bahasa torolota, sipasorong pessi, itu sudah masuk waktu duha. Iya makkoke tette-tette 6 liwe cedde. Ya, tette 6 weddinni massempajang duha. Magi nasaba macawe 4.30, tamani subuhewe. Ya. Kan sijang sitengnga ero. Sijang sitengnga purata massempajang subuh, tamani duhae. Ero barekengenna ro. Sijang sitengnga purata massempajang subuh, tamani wettu duhae. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah, iye ku meloki massempajang duha, de tappa taulle patang rakangnge, de duang rakanna yolo. Ya, duang rakanna yolo. Iyami ro bawang narekko duang rakang tu, passidekkana mi watakkaleta. Aga se passidekkana watakkaleta? Makkeda Nabitta, okko ilalenna watakkaleta ye, ilalenna mappammula cappa gemmeta lettu cappa kajeta, engka 360 paddumpang pukutta, persendian kita, leso-lesoketta ye, leso-lesoketta, melo isidekkai. Melo isidekkai naseng Nabitta ero. Makkutana sahabat e, "Eh, suro Puang Allah Ta'ala, pekko carana sidekkai watakkaleta?" Makkeda Nabitta, "Subhanallah, sadaqah. Alhamdulillah, sadaqah. Wa la ilaha illallah, sadaqah." Ero sikkiri sadaqah. Laloki okko lalengnge runtuki dori, talleggai, tapassalama tauwe, sadaqah. Nabila-bilangi sahabat e, "Subhanallah siddi. Walhamdulillah dua. Wa la ilaha tellu. Allahu Akbar eppa. La haula lima." Nappa lalo sigi ku lalengnge lima. Makkedai sahabat e, "We, marejjingngi seddi maddekeng, nasaba 360-na. 360 napajaji." Makkeda Nabitta, "Narekko de mullei rekeng-rekeng makkaro, cukuplah. Narekko duanrakang mupegau, narekko ele'i massempajang sunna duanrakang, sempajang duha, musidekke manenni watakkalemu." Jaji nigi-nigi to massempajang duha duanrakang naseng Nabitta, 360-na paddumpang pukuta persendian kita ini, isidekkaini tu. Jaji narekko massempajang duhaki duanrakang, passidekkana watakkaleta. Yeku tapaggennai patanrakang, genna patanrakang tapegau, maka yeno nangnge, ibangungengngi bola inna suruga. Narekko tapaggenna arua, arua tapegau, maka engkana matu babanna suruga molliki. Nigi-nigi tau lagi-lagiangngi arua rakanna napegau sempajang duha, maka matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala engka pangolli okko babanna suruga. Eh, sininna passempajang duhae, engkani pintumu ya. Namanya babud duha. Jaji matu tu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala engka ero namanya babud duha. Babud duha. Pada tu narekko loki tana Mekkah, iko meloki tama masiji e, engka babus salam. King 1, king 2, king 3. Itu narekko lo. Kade, iyaro narekko tamaki okko Masjidil Haram, pintu aga tola? Makkeda king 1, king 2, king 3. Nah, jaji dena napusa tauwe. Ya, engka to babus salam. Iko babus salam silempu ero. Silempu Ka'bah. Ya, dari Hotel Zamzam itu. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, okko matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala babud duha. Sininna passempajang duhae, iye maneng naro nolaro, tama suruga. Itu si narekko pappuasa, babur rayyan. Ya, narekko pappuasa, sininna pappuasae, rajingngi mappuasa, iyena babamue. Iyena mulai. Ya. Jadi di mana ki hadir, narekko rajingngi massempajang duha, engka keistimewaan nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyanaritu makkeda Nabitta, "Ana zaimun bi baitin fi rabadil jannah, liman tarakal mira'a wa in kana muhikkan, wa bi baitin fi wasatil jannah, liman tarakal kadziba wa in kana mazihan, wa baitin fi alal jannah, liman hassana khuluqahu." Makkeda Nabitta, iya mabberengngi jaminan, mabberengngi jaminan sa Nabitta. Ibangungengngi okko wiri-wirinna suruga. Okko wiri-wirinna suruga, yakkabbuarengngi bola koro. Niga tau ero? Narekko engka tau de namelo mappangewang. Narekko engka tau melo mappangewang, dia mengalah, walaupun dia yang benar. Alena tongeng, tapi mengalai. Magi, de namelo mappangewang. Sama engka to tau napoji metero, makkabua persoalan nappa mappangewang, nappa de namelo paja. Ya, mabbusa-busa timunna mannenna, de namelo paja. Magetta rellong, pokokna de namelo cau. Nah, engka tau makkuaro. Ya, memang sudah menjadi karakternya, menjadi watakna metero, napoji mappangewangnge. Maka Nabitta narekko engka tau de namelo mappangewang, namuni alena cocok, tapi de namelo mappangewangnge, maka dibangunkan istana okko banre-banrena suruga. Ya. Maka Nabitta, "Wa bi baitin fi wasatil jannah." Engka to tau okko tengngana suruga ibangungengngi. Ibangungengngi suruga. Ibangungengngi istana. Ibangungengngi bola. Niga tau ero? Iyanaritu liman tarakal kaziba. Tau de' namelo mabbelle. Meninggalkan dusta. Namuni mabbonga-bonga muna. Ya. Jadi de' namelo mabbelle ro. Tuli makanja werekkadanna. Ya, tuli makanja werekkadanna. Narekko engka tau makkaro, okko tengngana suruga bagongi bola. Maka Nabitta, "Wa bi baitin fi a'lal jannah liman hassana khuluqahu." Engka to tau okkoro yase'na suruga ro. Okko yase'na suruga, itarongengi koro bola ro. Dibagikan di situ, dibangunkan istana. Yase piye. Niga tau ero? Maka Nabitta, "Liman hassana khuluqahu." Narekko engka tau makanja khuluqahu, makanja ampe kedona. Makanja ampe-ampena. Iya. Mabessa. Manyameng narekko to sipabbicara. Manyameng narekko to sibawa. Manyameng narekko siwollong-pollong. Makanja taunna. Orang yang seperti itu, okko yase'na suruga ibangungi bola. Ibangun istana kuro matu. Nah, iya, narekko makanja ampe kedona tauwe luar biasa itu. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, kemudian selanjutnya, iyanaritu. Narekko engka tau nabaca iye, engka baca-baca. Narekko engka tau lo pasae, nanabaca iye, nanabaca iye, mega ladda kegunana. Nah, saya akan bacakan hadisnya ini. Hadis yang pertama dan hadis yang kedua. Hadis yang pertama, makkeda Nabitta, "Man dakhala suqa," nigi-nigi to tama ko pasae. Faqala, nainappa napau makkeda, "La ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamutu biyadil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Kataballahu alfa alfin hasanah, wa ma'ahu alfa alfin sayyi'ah, wa rafa'allahu alfa alfin darajah. Nigi-nigi to tama ku pasae nainappa napau makkeda, "La ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamutu, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Magi to makkoi naseng Nabitta? Iyanaritu yokirengngi 1 juta deceng. 1 juta dosana yallegga. Wa rafa'allahu alfa alfin darajah. Ipenre pangkana 1 juta. Adana Nabitta. Jadi magampang ladde idi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamutu, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Saya akan bacakan hadis yang kedua. Kalau hadis yang kedua ini, maka Nabitta, "Man dakhala suqa faba'a fiha washtara." Nigi-nigi to tama ko pasae, melo ga mabbalu, yarega melo mangelli. Adana Nabitta ye, hadis yang kedua. Faqala, nainappa napau makkeda wettunna melo tama ko pasae, "La ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Makanja ya. Iyaro narekko to pura massempajang, iyaro ibaca ro. Ka iya pala manenni. Ya, iya pala maneng ya. Iyaro persis yang kita baca narekko to pura massempajang. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, magampang ya. Iyana tabaca ya. Aga naseng Nabitta, narekko nabacai, narekko melo tama ko pasae, melo mangelli, melo mabbalu, kataballahu alfa alfin hasanah. Yokirengngi ri Puang Allah Ta'ala 1 juta hasanah. 1 juta deceng. Wa maha anhu alfa alfin sayyi'ah. Yallegga dosana 1 juta. Wa banallahu lahu baitan fil jannah. Ibangungengngi bola ilalenna suruga. Jadi tapala makkunraie. Narekko meloki tama pasae, apala-apala memanni ola nappa lo pasae. Makkeda matu narekko meloka tama esso aga je esoe? Oh, baja pi di? Ya, baja. Baja pi nappa asa Tete Aji. Narekko meloni tama ko pasae kuro, ya, tabaca memanni olo. Aja mona maraja saddatta. Nasaba ampa-ampa tolino ki matu. Makkeda magi ro nappana mabbaca-baca biasa de nengka. Ya, baca-baca aja maraja. Ya. Jadi narekko meloni tama ko pasae, baca laini. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Luar biasa ini. Satu kali, satu kali dibaca. Nasaba narekko mapa ibaca, mono si matu tattokko koro. Siseng mo ibaca. Ya, siseng mo ibaca. Loki pasang parita, narekko mangojeki jokka koro pas turun dari motor, nah, baca ni. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Luar biasa ini. Mabiasa betul yallupai. Magani yallupai nasaba iyaro melo yalli telengerang. Lambace, ladang, pakkanreang, tahu, tempe, melo toka melli, melo toka mati, iye matu melli yalli. Iyaro ingerang ro, yallupaini mabbaca-bacai. Yallupaini mabbaca-bacai. Saba tuli ingerang melo yalli. Ya, jadi matu ye, narekko meloki lo pasae, pasa Amparita, pasa Tete Aji ye, pasa apapun, tabaca ye. Ya, tabaca lalo, insyaallah. Magi luar biasa pahalanya, luar biasa manfaatnya ini. Nah, terutama tadi ini, magi nasaba nalollo Puang Allah Taala 1 juta dosata. Bayangkan ya, siaga ni kira-kira dosata ya. De' ulle rekeng siaga dosata maneng. Ya, majjuta-juta ni. Ya, onroi gana dosata. 1 juta deceng. Luar biasa ini. 1 juta hasanah. Nokirengngi Puang Allah Taala. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, nah, iyanaritu narekko engka tau napakanjakiwi jijina narekko melo massempajang. Maka Nabitta, "Man sadda furjatan, man sadda furjatan banallahu lahu baitan fil jannah." Ya. Maka Nabitta, nigi-nigi tau napakanjaki jijina, dia menutup saf. Narekko melo massempajang, napakanjakiwi safna, napakanjakiwi jijina. Jadi itu narekko tau melo massempajang sitongeng-tongenna, yang diambil patokan itu tumit. Iyaro pututa yala patokan. Ya, iyaro pututa. Iyaro mallempu monri. Nasaba iko ajeta yala patokan tu kan macam-macam ajena tauwe. Engka malampe-lampe, engka maponco-ponco. Ya, jadi de' nulle mallempu narekko ajeta tala patokan riolo. Nah, tapi narekko ampututa, ampututa yala patokan. Jadi ero jijina tele tato. Jijina ero tele taro okko ro tataro ampututa. Makanja tu jijita narekko makkero. Makanja jijita. Kemudian iparapa-parapai. Aja gaga wedding tama to ciddi. Aja gaga. Uppanna engka kosong okoro, engka kosong, maka tama tu setangnge okoro. Tama setangnge maggaru. Makanya jangan kasih peluang setan masuk di situ. Ya, jangan kasih masuk peluang. Ya, pakanjaki koro, pakanjaki repe'na. Iyanatu seorang imam, narekko to melo massempajang gunana, sawwu sufufakum. Ya, sawwu sufufakum. Aga bettuanna ero? Sawwu sufufakum. Wa'tadilu. Watarassu. Nah, mega bahasana ero. Pakanjakiwi jijita, pallempu safta. Ya, pallempu safta. Itu narekko malaika'e mabbarisi, ka'annahum bunyanun marsus, kata Allah. Itu malaika'e narekko mabbarisi, ka'annahum bunyanun marsus. Padai narekko benteng, benteng pore, de' gaga wedding laba. Ita kare tentara narekko mabbarisi. Narekko tentara mabbarisi, pokokna maka kanja barisina. Ya. Seperti itulah baris kita narekko to melo massempajang. Narekko to melo massempajang. Pakanjaki. Ya kanjana tu, sigessai. Sigessai, sigessai sikkuta. Ya, sigessai sikkuta. Ya. Ajamo ero ajeta ro nasaba engka to tu makkekue alirang ero, iyero ajeta nakapesa. Ya, mapa na iya makkaro, nakapesa ajeku. Nainaro iyaro sensitif ajeku. Narekko engka tau gessa ajeku, makalale usedding. Ya, makalale usedding. Jadi pernah itu satu kali, de' nasedding namakanja sempajakku nataro. Iyo ko yani, bendoro, lepanga massempajang koro. Weto nakapesa ajeku. Jaji upesa-pesa na ajeku, napesa-pesa to ajena. Jaji ero alena rangka-rangkani massempajang. Rangka-rangkani massempajang. Nasaba nappuja ajeku, makkedaka tarona madosa ye. Lo appuja ajena. Lo appuja ajena, nappai napesa-pesa ajena. Ilalang atiku makkeda de wappuja ajena ye, masessaka ye. Nasaba napotoppo ajena ko ajeku. Dena gaga kesempatan nalengnga ye. Purani lo upesa, napesa to ajena. Lo upesa, napesa si. Sisenna lo pesa, napotoppo ajena, ko ajeku. Ai, lo wappuja siseng ajena. Purana wappuja ajena, dena, napesani. Ka madosa na ye. Ya, madosa na ero wettu ero. Ya, pura ka massempajang melo addampeng kasi. Ya, magi nasaba madosa ka. Ya. Magi nakkuaro orang ini tidak tahu diri. Iya. Ye ko padammu, pada-padammu makkaro, de, oh. Tapi ko pada-padatta makko idi inde, de namelo gessa-gessa aja lalo e. Iya, manomoro kapang ko de napeddi ajena? Ku katona peddi ajena koro. Saya waktu kuliah dulu tahun 2003, 2001, di UNM, mega anggotaku koro siakkuliahku, de namelo lo masiji. Awal-awalnya itu tahun 2001, lo masiji. Tapi dia minta, "Hai, ke masjid." "Ai, tidak usah ke masjid." Ka mage? Sawe, wekkasiagani appuja ajeku iya. Wekkasiagani appuja ajeku. Ke ka mage to nappuja ajeku tauwe. Nah, gangkanna dena lo masiji. Jangan sampai gara-gara idi makkaro dena lo masiji tauwe. Nah, banyak seperti itu. Nah, jadi pengertian di sini merapatkan saf bukan berarti sirapakeng ladde ajeta makkaro. Ya, cukuplah dengan ero agatta senna salengkatta sirapa-rapakengngi. De natama siddi tau. Ito situ terekko weddingngi tama siddi tau, wah, masara ladde'i. Weddingngi tama te kuro siddi tau. Jadi belum maddeppe. Ya, biasa tu makkaro yolli-yolli ni, ikabe-kabe ni, tali makko mo ero. Ya, de namelo maddeppe. Ya. Igatta sisengngi sujadanna. Igatta sujadanna maddeppe, wah, sujadanna bawa igatta de najokka taunna. Biasa tu kata makkaro. Ya, bettuanna orang yang tidak memahami itu. Narekko napahang tauwe, namo de nisuro, napakanjaki tauwe. Namo de nisuro. Ya, jadi pakanjaki, pakanjaki. Magi ni pakanjaki jiji ta narekko to massempajang, min tamami shalah. Itu kesempurnaan salat. Ya, kesempurnaan salat. Sukku sempajatta, pappasukkuna sempajatta ero. Narekko makanja jijita, nappaki massempajang. Jadi sebelum dimulai salat, ipakanjaki memang jijita. Yang terlambat, paddeppe aleta kero. Paddeppe aleta. Ya, aja terlambat iwe. Mabela-bela pole koro jijie. Biasa to ko makkaro ita. Natanrang alena terlambat. Ya, natanrang alena massebbo. Ya, pakanjaki, pakanjaki koro jijita ro. Nigi-nigi to pakanjaki jijina. Naparapa jijina. Maka Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah wa rafa'ahu biha darajah." Nennia ipende derajatna ri Puang Allah Taala. Ipenre pangka'na ri Puang Allah Taala. Narekko engkaki pakanjakiwi jijita, safta ketika kita melaksanakan salat. Jamaah yang dimuliakan Allah, terakhir. Terakhir adalah narekko engka tau napakanjakiwi teppe'na ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira ini adalah salah satu mancaji, apa namanya, tidak ada lagi keraguan kita narekko teppe'ta ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan memperbanyak salawat, ipakanjaki salawatta, taparapaki salawatta, engkalinga dan Nabitta bersalawat lagi, pamega salawatta, itu salah satu tanda bahwa kita ini beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah mudah-mudahan mappamula awal pertama sampai sekarang ini, ya, sebanyak, ya, 12 ini, 12 laleng, ya, weddingngi nassabari nabaungi Puang Allah Taala bola salasa istana dalam surga. Mudah-mudahan engkaki koro salah satunya ro. Engkaki salah satuna. Ya, ko tolle pego manengngi, alhamdulillah. Ko tolle pego manengngi, alhamdulillah. Engka manengngi ko. I sempajang dua ipo, engka tokkero. Qul huwallahu ahad, engka tokkero. Membangun masjid, engka tokkero. Wah, luar biasa. Engka maneng nonro koro 12. Luar biasa. Minimal engkani koro salah satunya. Ya, narekko engkani koro, insyaallah engkana tu bolata okko na suruga pammasena Puang Allah Taala. Jamaah yang dimuliakan, mudah-mudahan apa yang sampaikan kena pabbarakka Puang Allah Taala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Sebelum ditutup, ada permintaan bahwa kita akan mendoakan sponsor hari ini, alena almarhumah Wasule. Ya, kita bacakan suratul Fatihah kepada alena almarhumah Wasule. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasule. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wassi' madkhalaha waghsilha bil ma'i was salji wal barad wa naqqiha minal khataya kama yunaqqa tsabul abyad minad danas wa badilhu daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa qiha fitnatal qabri wa min adzabin nar. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftina ba'daha waghfir lana wa laha wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.